Yitwa Raoul Musaga. Abakunzi ba Real Madrid! DJ, DJ, gato, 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 gato. Finalement nzunza neza indabiri hariya. Subira, dusubire. Yeah! DJ, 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 gato, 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 gato. Umviriza. Murabizi yuko je suis le futur ex célibataire. Alléluia! Je suis le futur ex célibataire. Ujya mwana nzomwica nkanyoye ibinini. Subira, DJ! Ah, Real Madrid! Hala, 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 hala! Merci beaucoup, DJ, DJ. Amashyi menshi cyane ku Munyamusaga! Ni irya mbere nkinye nsigaje iminsi 9 kugira ngire ubugeni. Umushari wanje yicaye muri VIP uno munsi. Ndagukuye mu Kanyosha, mwana wa mama. Ah! Subira, DJ, DJ, gutinda aho databukwe abona yuko je ndagukuye mu Kanyosha. Ubiza nasabye mu nkomera amashyi menshi cyane, sibyo? Ndabasabye, ndabasabye kabera. Ndabasabye. Ndaryo cyane ari umuntu yambwiye ngo none ngo kubera kuzanya ifirimbi, Abanyamusaga ntitugotwa. Abanyamusaga intambara ntirahera, tumara. Ariko mwikomere amashyi menshi cyane, muraberewe, musa neza, ndabira vraiment. Ariko aya mahera nije nari ndayakeneye ngira ngire ubugeni. Ah! Muri benshi sana, muri benshi sana. Naryohewe, naryohewe. Hari umugenzi ngaha aguma mbipa ngo ndi muri VIP, nakubonye kuri muri VIP. Ah! Ya, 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 ndahera he mpereze he? Ndahera he mpereze he? Bwira mugenzi ati ibintu bigiye gukomera cyane. Bwira mugenzi ati ibintu bikomeye cyane. Abakizwa murahari? Kubera iki none abakizwa mwabagabiye ubugira kabiri? Hari abakizwa bishima, hari n'abakizwa bafise inzigo. Haleluya! Haleluya! Abakizwa bishima ni abantu nyene bo ma église baririmba izina rimwe mugabo bakaririmba umwanya munini. Joshua wa. Ariko arimba Joshua mugabo ateza kuduga amanuka. Abo ni abakizwa bishima. Haleluya! Hanyuma kandi hano abakindi n'abandi bakizwa bishima basanga baririmba indirimbo murasanzwe muyizi. Iyo ndirimbo nayo si yindi, ni ya yindi Mon ami Jésus. Ah, urayizi? Uriko musomagura muri iyo célibataire muraka. Mon ami Jésus, papa et maman, toute ma famille serait pour la vie. Bisous hengo mwa. None VIP mwe mwarose itike y'indege gute mutazi mwa? Eh? Ariko rero abo n'abakizwa bishima. Abakizwa bafise inzigo nabo baja kuririmba ngo tuzorangurura tugenda ntituzobahitana. Murashaka mureke murabe tudahurirayo muragaheza kigwa. Eh! Haleluya! DJ, shira mushira hala Madrid! Ni bande bakunda Madrid? Ni bande? Eh, twese, twese, twese! DJ, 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 gato, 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 gato. Ndakunda aba journaliste sportif. Nibo bantu ba mbere bashobora gukoma induru igitsina kitarajayo. Nuko rero Barca, toi, we impoli, toi. Imana imbabarire, muga kuja muri VIP ukaguma ukoma induru gutya, c'est impoli. Wari wari bwagere kuri ya 50 000. Aya! Cyagiye kuba nabi, kandi umujene marié nawe nyene. Jeune marié. Jeune marié, twe rero Abanyamusaga burya turafise akantu gahora kadukorerako cane. Je narigeze kuba ndi umu célibataire imyaka myinshi, gutindaho no mu ma emoji ngiye kurondera umutima ndawubura, nja muri tujya tuntu dutwenza nkawubura, nja mu ma micro nkawubura, nja mu mitima nkawubura. Nagiye kwitora mu gihugu inyuma ya Zimbabwe. Gutinda, urazi uri kuratiraga uri uwo kumusaga iminsi yose ugira uvuge "je t'aime", hama hariho umuntu aca avuga ngo "sombi yarara, sombi yarara". Aleluya! Nariko nababwira yuko rero nkunda aba journaliste sportif. Aba journaliste sportif ni bantu ba mbere bavuga ngo "go wapi wapi". None wari turakomera iki induru kandi ari wapi? Vraiment, amashyi menshi cyane kameme. Nambaye neza, kurongora ni vyiza. Amashyi, nkomera amashyi, si mu manguriza impuzu. Kurongora ni vyiza, mugabo uwundi mwanya si vyiza. Jamara yose mpembwe yaciye ambwira ngo gura impuzu nshasha. C'est pas bien, c'est pas bien. Gira gutya bakubone, chéri wanje. Gira gutya. Yaciye yicara inyuma. Ndagomba wa nawe ni mugufi gamana, ntaco naravye size yanje. Ndakunda rero aba diaspora, mwakomera amashyi kame. Mu buzima bwarahindutse, musigaye muzana amadolari tukayarya. Ego cane, ni vyiza cane. Ariko ushaka kubona ko ubuzima bwahindutse, uzorabe umuririmbyi yitwa Sat-B. Sat-B niwe muririmbyi wa mbere yaronse ingano yo kuririmba, hanyuma aravyemanga. Indirimbo yiwe ya mbere yavuze ati "Abanyakanyosha". Ivuka ryanje, eka ivuka ryanje sizi ko hari isanganya. Urumva ni na énergie akoresha mu isanganya nyene. Birumvikana ko yakuriye mu Kanyosha, yavukiye mu Kanyosha. Sat-B rero acagira ikibazo, akunda umwana wo muri ville kandi yavukiye. Imana yababona mwibaraba. Aca akunda n'umwana wo mw'i ville. Umwana wo mw'i ville nawe rero oya, nashaka kuraba ari abantu basa nka twebwe vraiment. Nicyo gituma rero Sat-B bamaze kumwana yaciye aja muri studio, acagira ngo afise amanyama atagi. Nakubwiye uhagarike mon frère, reka kunyicira blague wewe. Yitwa DJ Zenobino, niwe muntu ndayivuge ngaha muri Kigingi Summer, niwe muntu ngira nsigire ikibutura kugira nawe arabe ko yova mu bu célibataire. Sat-B rero yagize ico kibazo, hanyuma akunda umukobwa, mugabo umukobwa amwangira, ashaja muri studio avuga ngo afise amanyama atagira uko angana. Afise amanyama kubera wavukiye. Ariko ubu rero inoti yarabonetse kandi bimeze neza cyane. Nuko rero inoti yarabonetse ni turareba mutwe. DJ, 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 pull up, pull up, pull up, pull up, pull up, pull up. Urabyumva neza yuko yaciye avuga ngo "je vais bien". Amashyi cyane kuri mon frère. Ibi bintu nimba waje uborewe, umviriza, ntimuse kumuha inzoga kamere. Muhora bamusigira ikibutura cyane. Ntibibaraba, ntibibaraba, ntibibaraba. Ndamukureyo, sije namuhaye akazi, muramara, sije namuhaye akazi. DJ Paulin, Paulin, muri ino ndwi je nzogira mariage 24. Muri ino ndwi bariko bagira virement bancaire. Paulin, Paulin, amashyi cyane kuri Paulin. Paulin, virement. Paulin yicaranye n'umuntu yitwa Bango. Jewe rero singiye kwiyiba nka wa muhungu hariya yaraye apfiriye ku rugamba. Jewe ngiye kugira ngo. Mwaramumenye? Bango! Ya. Yes, sir. Hey! Yes, urakoze cyane. Ariko karanyishira amablage gara. Ofra kubonye kuva ubwa mbere. Abantu binjiye ku muntu turi kumwe. Byamaze gucangatiranya nitumenya abarisha n'abatarisha. Aho tuzi naba ngaha gusa. Ariko hano hantu turi muri mense, mwibuke ko turi mu basirikare. Yatumiye Kigingi abaririmbyi, mugabo umuririmbyi atazopfa aje guperforminga ngaha n'umwe. Umuririmbyi yitwa Double J. Yarigeze kuza ngaha aje bamusohoye atabona imbere n'inyuma. Yagiye kuririmba ngo hahiye hahiye. Werega turahaturiye. Koronera atwara ngaha gwiki? No gwiki? Acavuga Double J ati twese twagiye hahiye, ntiyamenya yuko koroneri yaciye mu bantu atumwihenda. Avuga ngo gwiki? Arabura n'umwe atera. Iyo ndirimbo nayo turayizi ko mutaririmba. Nawe hahiye hahiye koroneri negative. Mwe mwaje kuhaturira amashyi menshi areka wewe. Negative uramenye. Tubanaye cyangwa duhagarike? Tubanaye. Ngano wajewe tugire kuja kabaya. Pepea Yesu. Pepea Yesu. Muri benshi sana. Kera bavuga ngo umuhungu agiragire mariage baramusezera. Je nta muntu ariko aransezera. Mutazoza kunsezera naramaze kurushikamo. Kuki ugira gutya wewe? Agize nk'abakobwa bo ngaha. Igitoro carabuze kandi nivyo. Ariko abakobwa bava ngaha mu Gasekebuye, abantu bava mu Gasekebuye. Hari abantu bava mu Gasekebuye. Ndabasavye ajya amafyeri muyareke. Hari umukobwa yansavye lift mu Gasekebuye nibaza ngo arandamukije. Hari ukuntu bagira gutya ukamenga arakuramukije. Aca ararefera ngo kubera iki usize? Ati sinagusize wari hehe? Ngo je ngo ndakugire gutya sinagira urandamukije. Eka amafyeri rero igitoro carakenye, ariko nindavuye Canada ngaha. Ukora muri Broadway turazimenya. Ngo jewe siya 2 miliyoni zikubumba. Sinarumba Brarudi Bankobu. Nta muntu avuye Canada ngaha. Robot Samaritain. Robot Samaritain utwara abana muri Itali. Ninavuye muri Canada ngaha. Nde mwicaye imbere gutyo. Canada. Nkaba nakubonye ku bitoro kwe. Sinarumba amadorari mwazanye na Shakira wa Marie. Je nagira nakugabire rero, nagira nakugabire. Ndaguhaye 40 litres z'igitoro. Amashi igitoro kiragoye, bagenda n'amaguru. 40 litres z'igitoro. Ariko ahantu uzobona station badatonze uzoshomubwira ndazigura. Amakanu kazohabona uzoshomubwira kuko naje ndamerewe nabi. Tuwananye canke duhagarike. Tuwananye canke duhagarike. Hahiye hahiye. No! Baradusohora abana bana. Baradusohora reka rero ndangize kugira ngo nsigira abandi sivyo? Sivyo? Ndangize canke mbananye? Mbananye. Haleluya. Haleluya. Hari abapasitori bari muri kino kibanza. Ni bande basengera kwa Dadi. Ni bande basengera kwa Dadi. Ni bande basengera kwa Evra. Ni bande basengera kwa Kevin. Yesu agira neza uborewe. Numvise ninge navuga naborewe. Ngo Yesu agira neza. Ariko nakunda abapasitori iyo badafise ibintu basigura basubiramwo bya bindi nyene bariko barasoma mu ijambo ry'Imana. Haleluya, gira amen kugira ndabereke. Haleluya. Haleluya. Ari mu gihe pasiteri adafise vyinshi asigura. Aleluya. Mameni zanyu kugira biryohe wanyu. Aleluya. Muri Yohani ikigabane ca 3 umurongo wa 16 bavuga gute? Acaho mikro umuntu akaja kuvuga ati kubw'urukundo Imana yakunze abari mw'isi rwatumye hagarika nyene hagarika. Kubw'iki? Kubw'iki? Kubw'urukundo rwagize iki? No, sigura ureke gusubira mu byo waje kuvuga. Abapasitori mubakomere amashyi menshi. Hari abapasitori bafite ingano nyinshi zidasanzwe. Hari indi ngabirano nkunda cyane kwa pasitori. Muraza kubona iyo pasitori afise umugore mwiza n'igihe afise umugore mubi, muramubibona. Aleluya. Mameni yawe ari mu gihe pasitori afise umugore mwiza. Aleluya, aleluya, aleluya. Nuko imbere yuko twinjira mu ijambo ry'Imana, nagomba nsabe madamu wanje abyaguruke, n'ibibondo Imana yatugabiye abyaguruke. Madamu waramutse agacahaguruka, si wowe mugabo, madamu ari hariya. Madamu abyaguruke aca baramutsa, kandi aciye ahaguruka. Yari burageshereje, ego biryoshe uko nyene arazi gucasha intererano. Nawe namubwira ati ndaguhaguruka ico uhaguruka. Ari mu gihe rero pasiteri afise umugore mwiza, ariko pasiteri adafise umugore mwiza agira ati aleluya, mameni yanyu, aleluya, aleluya. Nuko umwanya ugiye nari kubereka madamu wanje, ariko reka twinjire mu ijambo ry'Imana neza. Umwanya ntugiye ufise madamu mubi. Tubananye canke duhagarike? Twemereye ariko ambwira ngo bice. Ufise madamu ari mu diaspora ura bo. Ndakunda jewe mu bintu byose bavuze ku bakomedien, yuko ari abakomedien bagize mariage, hanyuma après amezi 3 baca barabyara baribaruka, nka Rubig. Sinshobora kumuvugira ngaha ngo sinakuvuze mon frère. Jewe ni umukomedien wa mbere agize mariage ibintu byanje bitonze neza. Munkomere amashyi cyane. Abamushatse munterere kugira ngende, twabigiyemo twabigiyemo. Uranse uvuze sinshobora kukumva uri iyo madamu, sinshobora kukumva. Nuko rero ndabashimiye cyane, Imana ibayizagiriye, mwakoze kuza. Mu kanya turabananya, ariko DJ Real Madrid. Amashyi Real Madrid. Real. Once. DJ. Abari babesha abantu ngogera murongore tuzobaterera kuri 20,000 akira. Imana ibayizagire, c'était Raoul.